rakont de zistwar e nou pran pou de inbesil. Moi, je dis stop, je dis ça suffit pour un seul pays, une seule nation, un seul peuple. Premie fwa mo trouv sa kantite blan la, kreol, indien, zordi ki nou tou nou solider, parski nou pei vremem li pe koule. Sagrin. Pou Nwel, zanfan pa pou gagn zouzou. Les zouzou, manze nou pa pou ena dan nou lakaz nou tou. Peser pa pe kapav al lapes, ok? Bann skipper, bann pleasure craft pa pe kapav fer nanye. Mo mem mo pa kone kot nou pe ale. Ok, nou pe rod travay lor santie aster. Korek, bann Bangladesh pe dir nou, "Mauritian, Mauritian, no work for you." Be kot nou pe ale isi? Hein? Nou isi pou ki, akoz Morisien ankoler, Morisien pe dir koumsa, minis la bizin lev pake ale, zis kouma bann la koul Wakashio, enn ta dofin pe mor plis lezot pwason, zot pa pe pans fami peser, zot pa pe pans bann fami ki travay dan lesid. Be sa li pa korek ditou, zot pe avoy tor lor lezot dimoun, zot pe panse Morisien enn ras kouyon, me non, Morisien pa enn ras kouyon, Morisien enn ras bien intelizan, li pe lager pou sov so lagon, so bann pep, li pe lager pou zot tou, be anou tou donn enn koudme pou fer li lev pake ale. Mersi. Il était temps que les citoyens s'organisent parce que le système est en faillite. Il faut maintenant que le mouvement se structure et demande des réformes institutionnelles afin qu'on ne continue plus avec ce système pourri. En plus, ce qui est intéressant, c'est la présence des jeunes. La relève, j'étais parmi les manifestants, les organisateurs de mai 75. Et là, nous assistons à un réveil des jeunes et je crois que les choses seront différentes après le 29 août aujourd'hui.